dia, bon dia, felis dia. Naturalmente mi ta sumamente contento di un bia mas mi por ta hunto cu bosan den e programa Simplemente Antonieta aki riba plataforma di Extra. Pa mi ta un honor, bo sa mi sa dianan aki hopi trabou, pasobra no ta facil, pero tog bo ta sinti un satisfaccion ora bo mira riba caya Tur hende su reaccion. Tur hende ta acerca mi, mi no conoce nan, pa duna mi e pluimpje, e schouderklopje. Anto bo sa, bo ta haciele cu hopi amor y cariño. Nos stay back cu hopi amor y cariño, p'e gracia di Dios, manera nan ta bisa, p'e gracia di Dios nos stay back. Anto pa asina motiva bo, inspira bo, anto cu e pensamento cu Tur lokual ku nos pasa, abo tin ku wak ku e bril positivo i saka e mehor for di dje i hink'el den práktika. Awe nos ta bai tin un programa sumamente interesante pa mi ta kere ku hopi di nos ta kòrda un par di aña pasá tabata tin manera bo a splika bo sa e grupo di muchanan, muchanan chikitu ku tabata kana Anto dado momento di un manera of otro un bala los, anto a koe esun di apenas diestres aña na su kabes. Anto tin ora bo ta puntra bo mes ora bo tene noticia nai, kon a para? Kon a para di e hobencita? Kon a para di e situacion? Anto esey nos ta bay comparti cu bosan awe, pero prome cu esey nos mester bay pa esnan cu ta haci e programa posibel. Anto mi keda djis corda bosnan, pasobra ayer un par di hende a yama mi puntra mi, Tonita, Shenelka Flowers ta bay tin cos di moederdag? Si. Abo cu ta biba te na Hulanda aya, cora balora nos hendenan na bida. No warda ora nos mamanan no tey mas. Anto ta cua cantica nan ta canta Sheila? E cantica cu no, esun cu ta esun na spañol cu ta bisa si bo tabata tey lo bo a sinti falta, bo sa ta cord'e? Si, esey. Sí, e e kantika ei djo bon. Chino ta kant'e na su style un tiki falsu. Sí, Chino ta kant'e su style. Pero balora hende na bida. Anto tin bia no mama ku a haña e yu so a trese bo na mundu, pero esnan ku a kria bo, esnan ku a Laga su mes un ratu, e mes para pa atendé. Ora mi kòrda mi papia tipo di kosnan asina aki, mi ta kòrda riba mi tanchi di 91 aña, anto e ta pone mi kòrda ku apenas 25 aña di edat, den flor di su hubentut, ku el a haña seis yu pa el a kria ku no ta di dje, pero el a hasié ku amor, el a lubidá su mes, a, el a trese nos, guia nos ku awe nos ta p'e grasia di Dios kaminda kada un di nos ta pa su pa su furia pa e hasi su best manera nan ta bisa bo sa bo ta lucha ku furia tra duru lubida su mes por ta manera mi ta bisa tur ora no keda sin wak su pida pai pasobra mi por imagina mi den su flor di hubentud pasobra e tabata bunita hende ora por ta un yònkuman aserk'é ke yònkuman bin kas asina kisa ka dje. Ku e mira den nos seis, mirando mi ami awe kompara ku e sinkunan, lo mi ta subi mesa ba kore aki aya, anto nan lo ta bisa, Hm, aki si ta yo, mi ta bin mas. Strobé di haña su pida pai. Ke mende i awe nos tur seis ta gradisí na Dina, oe pa una Jenny ta, pa mi laga Jenny, pero no, esei ta un sorpresa ku nos tin p'e, nos tin mag di divulg'é, pero mi boka un por para tampoko, no boka ta kusa ku e friu. Anto, pero no, Bo sa ku ta biba na Hulanda, Shemelka Flowers prepara, balora esun ku ta na bida, balora esun ku a kuida bosnan, balora e mester por ta asta ta mama, esun ku bo stima, esun ku ta para tambe tur ora pa bo. Dia di mama ta e dia ku e persona ku bo ta konsidera komo tal, yama Shemelka Flowers na ocho seis ocho, 81 65, ocho seis ocho, 81 65 pa bo por hasi un cariño y balora e hende na bida y no lubida corda cu dia 25, 26 cu 27 airconan na Omni barata nos ta cuminsa for di 499 bo tin un airco awor ki airco bira luho mas airco ta un necesidad mirando con bo ta Soda kon ta hasi kalor, kon tin ora bo tin un kue e kue peluka mes di bo bene bo yega fora bo sali fe djaki kue kuminsa kite pa hairu por pasa pa evita ku bo kueru kuminsa hole hor paso no ta wega ta kalor ke men di sorry awor aki tin un un oferta 25, 26 ku 27 dia di ken de ken dus Bai kuma bo airco, bai kuma bo bo pantaya pasobra despues tur prijs ta normalisa, heru ta cayente mene bieunan ta bisa strika. Bon, laga nos ban awor aki sí pa un korte komersial i ora nos bin bèk nos ta bai bin ku mas pa bo. Ta simplemente Antonetta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Make me sweat, make me hotter, make me lose my breath, make me water. Normally, Black and Beauty. I could keep my cool, but tonight I'm whining. I'ma be in a dangerous mood. Can you match my timing? Telling me that you're really about it, what you're hiding. Ooh, talk is cheap, so show me that you understand. I like it. Can you blow my mind? Set off my whole body. If I give you my time, can you snatch my soul from it? I don't wanna wait. Come take it, take me where I ain't been before. Can you blow my mind? Set off my whole body, whole body. Black and Beauty. Make me sweat, make me hotter, make me lose my breath, make me water, make me sweat, make me hotter, make me lose my breath, make me water. Hopefully, you can last all night, don't get too excited. Black and Beauty. Want privacy. You ain't gotta go nowhere. You can Kon mi ta bai hasi e vakatura aki? M'a publiká den korant, na televishon, hasta riba tur social media, pero mi no ta haña trahadó. E no ta komprondé. Amiga, no. Imposibel bo por ta den uniform ainda. Anto, kiko a pasa? Bo kara ta mustra tur preokupá. Ei, amiganan, ta trabou m'a kaba di sali. Mi tin un vakatura no ku mi no por yena. Mi no por haña ningun persona adekuá pa e posishon ei. Ami no sa kon mi ta bai hasi. Wak, ami no sa pakiko bo ta preokupá. Awendia, ta Great Jobs nos ta laga hasi tur nos kosnan di personal. I nan tin dos opshon. Uitzending, werving i selectie. An, i nan ta hasi payrolling tambe. Bo a keda kla? Direktor, ta mas ku klaro. Desde awe, ta ku Great Jobs Uitzendbureau nos kompania ta traha. 5 or a bati aki. Pif! Ami a bai. Paf! Kòrda yama Great Jobs awe mes. Puf! Hey, by the way, abo ku ta buskando trabou, pasa i inskribí na Great Jobs. Bo ta haña trabou, ala pif, paf, puf! Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bode. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki. Traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo, pago di bo wegenbelasting na ontvanger i hopi mas. Pa mas informashon bo por manda nos un app na 525 0105 òf 528 5104 i bo por sigui nos riba Facebook i tambe Instagram bou di e nòmber Curaçao Easy Services. Sèn di spar den bo freezer? No, yu. Por mas hot. Na Vidanova Bank bo por haña te ku 3.5% di interes i bo sèn ta keda wardá safe i sigur. Vidanova Bank, where money goes to grow. Aki, aki. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé E ora bo kuminsá tene e muzik aki no, e bo ke gewoon keda baila, sak, subi bo mesa, e dushi asina. I manera nos a primintí, manera nos a primintí awe nos ta ban pasa e parti di e grabashon i ta tur lokual ku ta esaki mi kier a kompartí huntu ku bosnan awe meinta. Ban p'e. Bon, awe huntu ku nos den studio nos tin Vianchi Heiliger. Vianchi ta bin konta nos su historia. Ku temporada ku e tabata tin apenas diestres aña di edat, a sosodé algu trágiko kuné kaminda un bala a wòrdu alkansá na su kabes. Pero ken mihó ku Vianchi mes pa konta nos realmente kiko a pasa e anochi ei? Sí. Mi nomber ta Vianchi Heiliger i mi tin diesnuebe aña di edat. E suseso ei a pasa mi ku mi diestres aña di edat. E anochi ei mi tabata kana ku sinku persona, bon ya ku mi ta sinku persona, i un di e personanan einanan tabata tin e pistol den su man, i mi ta suponé manera e persona a bisa mi ku el a kere ku no tabatin niun bala mas den e den e pistol i el a primi. Primiele i el a bin alkansá mi kabes ku mi banda rèks. I despues di esei souiso nan mester a hiba mi pouli. E di e mesun dia ei nan a operá mi dor di e momentu ei e banda ku mi a haña e bala tabata asina hinchá ku mi selebro por a eksplotá òf algun daño por a pasa. Nan a operá mi kabes, nan a kita e pida wesu kaminda e raña, nan a ponele den mi abdomen i segun tempu mi a drumi, wou, mi a drumi den koma kuater siman ku dos siman mas. Mi a drumi basta largu te ku a yega un momentu ku dòkternan a bisa mi mama ku mi no ta bai duna señal di bida. Ku nan ta bai kita tur e mashinnan ku mi ta ta tin keseinan. I ya Dios ta grandi, Dios ta grandi i souiso Dios a bisa nan ku no no. Dus era ei un siman prom despues mi a lanta. Mi a lanta sin rekonosementu di mi mayor keseinan ke a mendi. Ya asina e kosnan sigui bai. Pero laga nos ban bek un ratu bek den den tempu. Bo tabata tin apenas diestres aña di edat. Kon bini bo tabata e ora nochi ei huntu ku bo otro kuater personanan, amiganan, amistatnan ku na bo edat di diestres aña ku un persona ku tabata kana ku pistol? Ya, tabata amistadnan chikitu, dus ya amigu, amigunan. Ya, amigunan di bario, keseinan, dus e momento ei, ya, tabata amistadnan ègt ku mi tabata ku nan den bario. Di mes bo ta tin diestres aña di edat, dus mi ta suponé ku bo no tabata konsiente di tur tur kos. Kiko ta tur lokual ku hende a konta bo? Pasobra kaso ku ta hende a konta bo. Juist, pasobra e anochi ei tambe ku mi no ta kòrda nada. Ku a pasa e anochi ei. Lo mi no ta kòrda nada. Dus ta di loke e personanan ku tabata tei, e persona ku a hasié a konta mi i mi mi mama ku tambe a tende keseinan. Pasobra momento ku mi a haña e bala, mi a grita asina duru ku mi mama a tende mi. Mi mama ku mi ruman hòmber a tende mi. Dor ku tabata den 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 bòg di mi kas, mi a hele anto mi a grita asina duru ku mi mayornan a tende mi. Mi rumannan, dus. Esei tabata den bario di. Brievengat. Brievengat Nobo. Brievengat bi, si, Nobo. Brievengat Nobo. Si, so mi ta kòrda e kos ei. Hopi tempu pasá, pero di mes mi no ta sa ken tur tabata. 2018, si. Ki aña ta ta? 2018. 2018. Si. Anto e momento ei kiko ta tur, bo a kabi konta algun parti, kiko tambe ta tur lokual ku nan a konta bo ku logamente bo no tabata sa òf kisas bo mayornan no tabata na altura? Kosnan den hospital. Dus despues ku mi a lanta fo'i koma kisena, mi mama Nan a bin wak bo? Bo amigunan ku bo ta kando ku nan a bin wak bo? No. Nan no a bin wak bo? Ku ami ta kòrda? No. Niun. Oh. Un mayor di un esun ku a hasiel si a bin wak mi. Su mayor si a bin wak mi. Anto asina. Pero ku mi ta kòrda ku nan a bin wak mi si no. Bo tin kontakto ku algun di nan ke men bo sa tin amistat ainda, bo sa di nan? No, no, no. Den momentonan aki no. No tin amistat. Anto bo a bai hospital? Si. Den hospital, ya. Mi ta den koma despues di esei. Kuantu tempu bo a keda den koma? Mi a keda sigur kuater siman, dos siman mas. Mi a rita seis siman. Si, ba mi sa des un luna ku dos siman. I um. Kuater siman ku dos siman òf bo ta referí? Kuater siman, dus kuater siman ku dos siman mas. So, bo a keda seis siman. Drumí, si. I um tambe despues di esei, ku mi a lanta fo'i koma ku eseinan, um mi a souiso mi no a lanta ku rekonosimentu ku eseinan. Dus nan a pasa mi den un kamber mi so. I mi tabata, como mi no tabata bij, dus mi tabata hasi kosnan ku manera no tabata korekto, ban bisa. Nan tabatin ku mara mi mannan, pasobra mi tabata lanta for di kama, kana, kaminda mi no por a kana. Anto nan tabata mara mi na e kama pa mi no lanta marga, keseinan. So eseinan tabata un proseso basta largu, basta kos a pasa, keseinan. Pero ya. Mas di dos operashon. Esun e di e promé bia ku nan saka e wesu i e di dos bia ku nan mester a hinka e wesu bèk. I e momentu ku mi por a mi por a sali ta e momentu ku mane di e di dos operashon. M'a sali mi por a bai mi kas keseinan i despues di dos siman despues asina paso e inflamashon ainda tabata tabata grandi entonces mester mester a sosega baki asina pero mi por a bai cas anto mi a keda sigur dos siman asina na cas y drenta bek haci e di dos operacion y e momento ey mi a keda mane mi a keda basta un rato mas den hospital despues ya despues di nana mi a bai terapia. Pasobra mi no por a skibi mi nomber. Dus mi mester a tur kos di nobo. Tur kos di nobo, mi man tabata tembla hopi hopi. Esei nan, mi no tabatin balansa di mi mes. Anto tur e kosnan tabata un proseso grandi i ya. Aktualmente kuantu aña pa bisa bo tin? Aktualmente mi tin diesnuebe aña di edat. Diesnuebe aña. Ke ben di ainda bo ta kanando ku e bala den bo kabes? Si, e balanan no por sak'el. Dor ku el a keda pegá i awor aki e bala eksplotá den un wesu. Den un wesu. Souiso mester hasi kòntròl keseinan. I e di dos bia ku mi a bai hasi kòntròl nos a mira ku e bala a eksplotá. Anto el a keda bo ta wak e stuknan asina di e bala i souiso esei a kousa ku awor ki mi no por konsentrá bon. Mi ta cansa lié keseinan. Apesar cu el a explota, bo ta sinti toch afect, afecto di locual cu. Di loke a pasa keseinan. Sowieso mi ta haña di di cu mi haci hopi cos, mi ta haña hopi dolor di cabes. E ta echt cansa mi, e cabes ta cuminsa bati keseinan. Dus mi ta mi tin cu echt bai hopi rustig keseinan. Dus. Bo ta pensa toch pa bai Kisas bai afó ku kisas nan ta mas avansá den tipo di kasonan asina ki pa wak ku tòg un por hasi algu. Sí, manera awor aki na e momentonan aki mi a puntra na Hulanda i nan di ku awor aki esei no por sosodé dor ku e bala eksplotá. Dus pega den un bai tèst, bo a bai tèst tòg na Hulanda? Sí, mi a bai kontrolá wak si tòg por sak'é. I nan a bisa, No, no por, esei no por sosodé. Dus ta algu ku lo mi mester biba kuné restu di mi bida. Sí. I bo ta keda sinti naturalmente e efekto den bo bida pa ku awor ku el a eksplotá bo ta sinti tòg ku bo bo ta shen shen, bo por hasi tur kos 100%. Pero mi ta gradisí Dios sí ku mi por kana sí, mi por hasi basta kos. Solamente mi tin ku bai rùstig, no hasi hopi kos pareu keseinan. Anto doló di kabes ta bin keseinan, pero. Si bo bebe algo pa pasa dolor di cabeza ta pasa of e mes tin un bin e mes ta bai. Gewoon paracetamol kesey nan. Ke men di tur manera ora mi tende bo historia anto ku bo ta sinta aki nana ta nifica ku Señor a duna bo un oportunidad hopi grandi mirando di unda e e bala a drenta apesar ku e no a sali bek ku bo tin aki sinta ku bo ta mira bo ta skucha bo ta kana bo ta hasi tur kos. Ta un milagro, bo ta konsiente ku dado momento ku algo asina ta un milagro pasobra kalke un otro hende por ta lo a. Souiso anto den hospital nan a bisa mi mayor ku ami ta e uniko ku nan a konosé ku a reviví bon, ku mi por kana, ku mi por papia, ku mi por. Dus ku a haña un bala den kabes pasobra kaminda mi a haña bala ta kaminda ku nos ta move, dus kaminda ku nos ta nos beis kesei-na, einan mi a haña e bala, so nan a bisa ègt milagro di Dios. Sigur sigur. Esei ta grandi. Bo mama mes, for di kuminsamentu te ku awor aki, ki ta su pensamentu over di tur lokual ku a pasa bo? So apenas diestres aña bo ta tin, kuantu ora tabata tin ora ei? E momento ei mi no ta kòrda, pero no tabata anochi lat, sino yo ta tin, e mi no tabata kanando bai chino. Na na e banda di mi kas, enton no tabata masha lat mi ta mi ta supone, esei mi no a puntra, dus esei mi no sa, pero mi ta kere tabata masha lat e momento. Pero kiko bo mama mes su pensamentu tabata despues? Di mes e momento e ta bira tristu, e ta bira verdriet, pero despues. Pero ya padilanti mi t'ei, anto Dios t'ei, Dios ta cuida mi, Dios t'ei, dus ya pa sigui dilanti. Anto awor aki su pensamentu ku el a mira tòg ba keda hopi bon. Ya tur milagro di Dios, so Mi no sa awor kiko su pensamentu ta, pero un kos si ku e ta bisa mi manera mi ta su milagro di Dios ke sea. Sí. So, Bo ta mas ya. ruman? Sí, mi tin tres ruman hòmber, un ruman muhé tambe mi tin. E tabata un un temporada, pasobra kasi ku abo ta mas chikitu? Sí, ami ta mas chikitu den parti di tata pero su mama. Kasi ku e momento tabata un momento hopi. Shock, dus hopi tristu pa mi famia. Sí. E tabata algu hopi grandi. Bo no tin kontakto ku nun di e personanan mas? Di e anochi ei. E anochi ei. Mi no tin kontakto ku nan. E persona si ku a hasi el'e, mi a yega tuma kontakto ku ne pa bolbe puntr'é. Si. Esun kos, pa bisa mi bèrdat keseinan, pero esei so. Pero anto ke el a bisa bo? E mesun kosnan. Awel por ta lo bisa bo e bèrdat si no. Si, si. Pasobra mi ta kere ku si manera bo ta splika ku laga nos ban pone si akaso e no ta por a yuda, manera e ta splika el a kere. Anto mi ta kere ku esei lo a tocha tambe, kos tambe ta un kos. Juist, si. Manera mi mi rumannan ta bisa ku e anochi e mes a keda, e otronan a kore bai, e si a keda i bounan ku mi, asina. I ta tin un dòkter tambe banda di mi kas. I souiso ora bo haña un bala den kabes, niun no por move bo, pasobra e bala por move. Anto mi mama kasi i sa mi, anto danki pa e dòkter ei tambe ku a bisa mi mama no move mi, laga mi asina. So, si. Ke men bo tin un historia pa resto di bo bida ku bo tin ku keda kòrda riba dje, ku apenas diestres aña di edat bo a pasa den algu i awe bo ta gradisido na Dios no. Juist, ègt. Awor Bo tin diesnuebe aña awor aki. Mi ta imaginá mi, meskos ku tur hóben, bo tin metanan ku bo ke logra, bo tin soñonan ku bo ke hasi realidat, apesar di tur kos, no matter what. Kiko ta bo plannan pa ku futuro? Kiko bo ke hasi? Bo ta bai yendo skol? Bo ta bo ke studia? Bo ke bira un algu? Awor aki mi ta bibando na Hulanda i mi ta bai yendo skol. Pero dor di e konsentrashon keseinan nan mester a stòp mi paso mi no por ta eksamen i nan eseinan ta hopi fuerte pa mi i ya awor aki ora mi bai bèk ta bai wak kiko ta bai sigui ku mi bida ayanan pero plannan mi tin hopi plannan pa bida keseinan mi ke logra hopi kos. Bo ke bo ke bo ta trahando awor aki òf lo bo ke tra lo bo por traha? Mi a yega purba un bia ku souiso ayana mi tin hende ku ta yuda mi. Mi a yega bai purba un bia pero mi a mira ku e no ta bai mi no por pasobra mi ta kansa lié eseinan anto esei ta un tiki difisil awor aki ya. Bo tin bon por tabata muchu yòn bo tin yu bo tin. No awor aki no bo ta aki no. Pasobra ya bo ta puntra pasobra tin bia muchanan ku nasi diesocho aña bo mes sa. Yes. Ya nan ke forma nan bida, nan ke forma nan hogar. No, no. Mi Pero tin hopi plan pa dilanti ainda. Sí. Pa un yu awor ki ta algu grandi ta. Algu grandi. Yes. Bo esei semper bo bin despues, pero bo ke kaba prome ku bo metanan. Metanan. Kiko ta lokual bo ke studia p'e òf ok bo no por bai para studia manera mester ta, Yes. pero kiko ta lokual bo ke bira ora bo bira grandi? Mas grandi anto, den futuro. Lo mi ke tin, mi gusta kos di beyesa, manera uña, man, keseinan. Dus lo mi ke tin mi mes bedrijf di esei. I lo mi ke traha un buki di mi futuro, di mi bida, di mi historia. I esei ta mi plan di mas grandi ku mi tin na e momentonan aki. E milagro ku Dios a hasi pa mi. E lokual ku a pasa bo, semper bai e e parti di bo historia ei ta bin bek den bo bida òf bo por biba ku bo historia? Mi por biba ku mi historia, pero tin dia ku mi ke logra algu, pero mi no por logr'é. Manera diploma di skol mi no por hale dor ku di e. Dus e e e kos ei a kansa mi hopi, pero mi ta bisa mi ta na bida. Mi ta na bida, mi por logra algu mihó, algu ku Dios tin pa mi, anto mi no por keha. Dus ta di sigui dilanti asina. Sí. Ok, mi ta kere ku ta na su lugar pa bo por manda bo mensahe. Mi ta kere pa nos hendenan di redanan sosial pa bo por bo mensahe bo a pasa den algu bo a mira bo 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 milager bo a mira bo situashon e buki di bo bida ta bo mes tine pa esnan ku ta wak bo e momentonan aki. E konseho ku mi por duna e hóbennan di awendia ta ku wak ku ken bo ta kana, wak ki amistat bo ta tuma den bo kaminda. Pasobra no ta tur hende ku ta bisa ta bo amigu, ta bo amiga, ta bo amiga, ta bo amistatnan. Dus esei ta e gran kos ku mi a siña ku asta esnan ku no ta ta ku mi òf esnan M'a pèrdè hopi amistat. Sí. M'a pèrdè hopi amistat. M'a mira ken ta e amistatnan, pero nunka mi a bisa manera dikon, pasobra Dios ta hasi algu pa algu. Dus Dios ta bisa bo manera ken ta ken, etcetera. Dus nada ta pasa por nada. I esei m'a siña den mi bida. Wak ku ken bo ta kana, wak ku ken bo ta anda, wak ku ken bo tin amistat kuné. Juist. Wak ku ken bo ta sera amistat kuné, wak ku ken bo ta anda mas tantu. Pasobra na final tòg di tur kos tòg niun di e nan ku bo ta kana kuné a kore bai, bo no tene nan di nan nunka mas. Nunka mas. E e. Esei tabata un parti duru di henter e storia. E ta un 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 historia trágiko. Pero tog un final bunita pasobra e por tabata pior mirando unda bo e bala a alcansa bo he. Juist, juist. Ok, mi ta kere esey ta e historia di Vianchi Heiliger cu a bini awe especialmente pa conta su testimonio, pa conta e locual cu Dios a nifica p'e e momento di mas Esensial di bida pasobra mind you bo ta yama ku un e ta un bala den su kabes anto tòg awe bo ta sinta akinan bo por papia bo por hole bo por mira bo ta move bo man i bo pia ke mei nan tin mas ku motibu pa bo por gradisi Dios pa e lokual ke la nifiká pa bo e momento ku bo ta tin apenas diestres aña ku un un parti asina Algo asina grandi pa bo por biba kuné. Dios ta duna bo un krus ku bo no por karga. Karga, amen. Sigur, sigur. Bon, mi ta kere ta bon pa nos bai bèk studio pa asina nos por sigui ku e parti di Simplemente Antonieta. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Kon mi ta bai hasi hende vakatura aki? M'a publiká den korant, na telebishon, asta riba tur social media, pero mi no ta haña trahadó. E no ta komprondé. Amiga, no, imposibel bo por ta den uniform ainda. Anto kiko a pasa bo? Bo kara ta mustra tur preokupá. Ey, amiganan, ta trabou m'a kaba di sali. Mi tin un vakatura no ku mi no por yena. Mi no por haña niun persona adekuá pa e posishon ey. Ami no sa kon mi ta bai hasi. Wak, ami no sa pakiko bo ta preokupá. Awendia ta Great Jobs nos ta laga hasi tur nos kosnan di personal i nan tin dos opshon, uitzending, werving i selectie. An, i nan ta hasi payrolling tambe. Bo a keda kla? Directeur, ta mas ku klaro, desde awe ta ku Great Jobs Uitzendbureau nos kompania ta traha. Uhum, sin kora bate ki, pif! Ama bai. Paf! Kòrda yama Great Jobs awe mes. Puf! Ey, by the way, abo ku ta buskando trabou, pasa i inskribí na Great Jobs. Bo ta haña trabou a la pif, paf, puf! Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bode. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki, traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo. pago di bo wegenbelasting na ontvanger y hopi mas. Pa mas informacion bo por manda nos un app na 525 0105 of 528 5104 y bo por sigui nos riba Facebook y tambe Instagram bou di e nomber Curaçao Easy Services. No yu, Den bo matras bo sèn ta keda drumí. Na Vidanova Bank bo por haña te ku 3.5 por shento di interes i bo sèn ta keda wardá safe i sigur. Kama ta pa drumi! Vidanova Bank, where money goes to grow. Extra ta na Hulanda. Di Amsterdam pa Arnhem, di Groningen pa Maastricht, Extra ta presente. Sigui Extra Digital i keda na altura di e desaroyonan na Hulanda. Bo por sigui nos via diferente plataforma i kanal manera entre otro WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram i TikTok. Tin un evenemento of informashon ku bo ke kompartí ku nos, tuma kontakto libremente na kualkier momento via WhatsApp, email, Facebook of simplemente yama nos na 0613 642945. Inskribí of aboná riba Extra Digital. Klik i sigui nos. Ok, nos tei, nos tei, nos tei, nos tei, nos tei, nos tei. Mi ta kere, um, nos ta puntra nos mes den un kaso asina aki, ta kinan òf akinan? Kua banda? Kua, aki, ok. Ah, esaki. Si, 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 pasobra aki den tin diferente kamara, mi mester wak links, rechts. Anto ora mi ta gusta papia, mi ta gusta pa nos wak otro den den otro su wowo, hè. Pasobra e ta bisa mas, hè. Bo sa ora bo tene historia di e hobencita aki ku den kiko el a pasa den, mi ta kere si bo wak ku e bril positivo na prome lugar, bo ta yama danki ku e tei ainda. So por por a bai robes. Por tanto ni tei mas. Pasobra bo tene un hende un bala den kabes mesora e ta sinonim di ke el a muri. Pero den e kaso aki Señor hasi un milager den su bida. Logicamente bo bida ta kambia den un fraksi di sekonda pasobra bo no ta keda di mes e hende shen shen mas bo ta kansa liye, bo no ta kòrda tur kos, keme bo ta haña bo ku difikultatnan pasobra algu ku no ta normal a drenta den bo kabes. Anto Bo sa tin ora ora mi a entrevistá e hobencita aki, bo sa mi ta bisa, mira kon tin ora nos ta preokupá nos kabes, nos alma, nos mente, ku asina tantu kos ku no ta ni bale la pena òf asta ku hende ku ke trata di un manera òf otro hasi nos bida imposibel riba mundu kaminda den un fraksie di sekonde tur bo bida por kambia. Tin ora ta nesesario, tin ora mi tin sigur ku hopi mama ta bisa nan yunan no kana ku tal hende òf tin bia asta na grandi mes nan ta bisa bo ey wak tal hende bon. Pasobra no ta tur hende tin e oura ku ta komini bo pa nan tin. Un ta tur hende ta un hende ku nan lus ta bria, ku no ta trata di paga bo lus pa di nan so ta sendé. Anto hopi bia nos ta preokupá nos kabes ku asina tantu kos ku no ta bale la pena, anto lubidá nos mes, lubidá wak rondoná di nos, dikon Tin bia kos ta bai robes. Mira den e kaso di e hobensita aki, ora e kos a pas'é, e no a tene di nuene mas. Tur hende a disparsé. Tur hende a bai. Anto ora nos ta trata di amistadesnan, amiganan, e mester ta di tal forma ku ora un kos bai bon, nan ta hari ku bo, pero ora un kos bai robes, tambe nan t'ei pa yora ku bo. Pasobra amistad Amiga fiel no ta nifiká solamente ku ora tin gloria, ora tin tristesa, ora tin kontratiempo, ora bo ta den verdriet. Ora ku baña bo ku den bo piedra di tropieso, ku te momento bo mester di un hende pa yuda bo, pa guia bo, pa konseha bo i pa konsolá bo, niun hende no t'ei. Mayoria bia anto, ni un hende no t'ei e momento ku mas bo mester di un hende pa un schouderklopje pa yuda bo den e lucha, den bo temporada di shete baka flaku ku bo tin. Un bia mas, ora bo mira e e hobensita aki, su verdriet, apenas diestres aña e tabata tin, den flor di su hoben, den flor di su hubentut. Apenas awor e ta bini, kanando den e grupo, ta p'esei tin ora nan ta bisa, bo tin ku wak, wak ta duele a ken se duele, bo tin ku wak ku ken bo ta kana. Bo tin ku wak, wak tin ora hende ta rabia. Si, e ke sa bo ta masha kos e ta, ai ta subi la subi. No, un ta subi bo tin ku subi, ni no ta ba bo tin ku ba. Ta simplemente bo ke amistatnan ku por yuda bo den bida upgrade bo mes, ku por yuda bo den bo bida pa bo yega, ku por konseha bo, ku por guia bo. Paso si bo, ta manera ta bisa antes no, Bisa mi ta ku ken bo ta anda, anto mi ta djis bisa bo ta ken bo mes ta. Awor ami ta bisa, ok, Noe no por stroba nu hende, pasobra ami tabata tin mi amiganan antes na ya, nan tabata bebe, nan tuma sigaria, ami ta bebe te awe ni mi tuma sigaria, dus nos tampoko por kue tur kos tira riba amistad tampoko, pasobra tin bia tambe tin kos ta bo mes. Kiko baya na kas? Kiko kiko nan eduká? Kon bo hende nan a eduká bo? Kon nan a mustra bo? Kiko si, kiko no? Ata mi aki tur chapo mi ta bai den fiesta. Mi ta tin gana di bai porta dos pida fiesta pa druk ku boso ta mira ku mi ta aki. Mi ta bai un fiesta. Anto e kosnan ta importante pa tin ora nos por para ketu ku asta na e edat grandi aki, asta na edat di sinkuenta, sesenta aña, Bo tin ku wak ta ku ken bo ta anda. Djente blanku no ta kurason. Un no no nos no nos no den nos niun ma keda ñu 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 den nos niun su frenta tin skibí ta mi tesun. Ta mi ta bon pa bo. Kon bon bo ta, kon leu bo ta na bon pa un hende. Tanten ke ta mesun pareu ku bo, e ta bon pa bo. E momento ku su lus a kuminsá bria ku el a kuminsá lucha pa bai dilanti, pasobra despues di kada éksito, promé ku kada éksito, tabata tin un sakrifisio, tabata tin un lucha. Anto bo no ta tei pa lucha kuné, bo no tabata tei pa sakrifiká kuné. Anto awor ku bo ta den e ta den su gloria, bo keda den e glorioso huntu kuné. Anto esei ainda no ta malu pa bo tin mag di ta den glorioso di kada hende ku tin éksito. Pero di realidat di bo kurason bo ta gun e hende? Di bèrdat di bo kurason bo ke p'e logra? Ora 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 algo pas'é bo ta bai buska su drechi? Bo no ta bira bai manera e hóben aki lo ta den ganisa kon a para ku su hendenan, kon a para den muchanan di e di su edat di apenas diestres aña e momento ku bala a kue e por a bira totalmente dependé menen ta bisa menen ta bisa e por a bira un palu ku un palu mi ta referí ku hopi bia bo ta keda asina aki drumí ta ku meramente bo kara bo por move pasobra bo ta dependé simplemente di tur lokual ku un hende hasi pa bo. Ta p'esei mi ke pa bosan, ta p'esei ora ma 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 haña e persona aki mi di kuné sí, mi ke hasi un entrevista ku bo, pasobra e lo por yuda no nos ku ta grandi kaba ku sa bon bon mihor kiko ta malu, kiko ta bon. Anto mayoria bia nos ke skohe e kos ku ta robes, pasobra ora nos skohe e kos ku ta robes nos tin ku kòrda Ku tur lokual ku bo planta, bo ta kosechá. Bida ta manera un bumerang. Ora bo zwai asina aki, e por ta keda bira, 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 lora links, lora rèks, pero na final e ta kai pò manera un manteka den bo skochi. Ta p'esei ami a opta den ami su bida, no matter what. No ku mi ta inosente, manera mi ta bisa Kees tur ora, mi ta inosente. Por ta e kara por ta inosente, pero mi tambe tin mi difikultat. Pasobra nos niun no ta perfekto, tur rende ta un pekador. Pero nos sí ku ta di edat aki ta konsiente kiko nos ta skohe realmente p'e pa nos bida. Trata tur dia di nobo ora nos lanta for di soño. En bes di nos gradisí Dios pa un bida nobo, nos ta sinta wak ken nos ta hasi su bida un hèl. Ken nos ta bai kaba kuné? Ken nos ta ban pone piedra di tropieso? Anto pretendé ku Dios no ta kòrda riba mi? Kon in the name of Jesus Dios por kòrda riba bo ku bo ta sinta binti kuater ora pa hasi otro hende su bida imposibel? Pa bo pone traba p'e, pa bo gaña riba dje, pa bo ibentá, pa bo papia kos ku bo no sa. Bo no ta ni kana kuné, pero si tin un hende ku konosé e den su bida, ta abo. Ba kana kuné, ba bai fiesta kuné. Dikon bo no ta traha pa bo upgrade bo mes? Dikon bo no ta traha wak un ratu bo mes den spil, bisa bo spil ku bo ta deal kuné, Mi ta bon, mi ta logra, mi ta bai p'e, no matter what. Anto ta esakinan, e tipo di kosnan aki, mi ke bai aminti yu, esei ta mi mes a opta p'e. Pero abo ku tine ku bo yu ta yòn ainda, no laga ku ta bo yu tin ku manda riba abo komo mama. Pasobra esei tambe tin un awor aki. E muchanan di diesdos, diestres aña ta disidí kiko nan, kiko e mama tin ku hasi. Pasobra mi por maginá mi tambe ku tin ora e mama mes tabata mucha, ora el a un mucha. Mi no ta papiando spesífikamente di e kaso aki, pero sí mi ke pa nos por komprondé si bo tin yu, Bo tin ku wak ta ken ta su amistatnan. Mi ke bisa pasobra antes, pasobra, pero bo ta ña bo tin ku bisa pasobra antes mi tanchi no. Laga mi djis konta boso un kòrtiku. Dina, Sheila a invitá un muchawe di nos skol, di mi klas, a invitá ku nos e ta hasi aña, anto el a manda puntra ku nos por bai fiesta. E tin fiesta, boso no ta kòrda fiesta tabata kaba diesesocho anochi tòg? Antes fiesta kuminsá ocho or pa diesesor. Dina, nos por bai fiesta? Awor ta Dina. Kiam e mucha? Sheila. Ki su fam ta? Peters. Unda Sheila ta biba? Dina sa unda ta na Saliña ta keda den e bòg di? Sí, mi sa ta na unda. Ebel un tin un kas hel einan, einan Sheila ta biba. Oké. Ken ta Sheila su mama? Ken ta Sheila su tata? Juancho ta Sheila su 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 mam am tata, anto Ligia ta su mama. Ok, unda nan ta tra? Bon, mi sa, pasobra hopi bia ta ku ta ku Sheila mi tin amistat. Ora Dina kaba e informá tur e kosnan di Sheila, ken ta su mama, ken ta su tata, ken fecha nasementu, nan nan. No, bo no ta bai. E e! Bo no ta bai! Ocho pa djes sor Dina. Awo, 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 anos no. Nos ta yama Roxanne. Roxanne dap mi amiga di for di infancia. Roxanne, Sheila ta bai hasi un aña mucha di mi skol, bo ta ban ku mi? Pasobra bo esera boy dap dap ta bisa mi esora ta su preti wowo no. Ta boy su preti wowo Roxanne. Awor Roxanne bisa ta bon, su boy bisa ta bon. Roxanne bin pidi Dina paso si Roxanne ay no yu ey na grado bo kore kosa aki no Roxanne bai pidi Dina ora Roxanne bai pidi Dina paso Roxanne ta bai nos tin mag di bai anto asina mi anto basha kos e fiesta ta kuantu or un ta ocho or pa djes or nos ta bai ocho or dies or Dina ta para na por di kas di Sheila ta nos ta bai buska ay no Dina. Awor bo tin ku manda e mucha di bo klas bai papia ku bo tanchi, pidi bo tanchi ku bo por keda. Awel bo, e por keda mei ora mas, e ta para di for warda bo. Ke men bo ta komprondé kon nos no ke papia di ayera, nos no ke papia di antes, pero e realidat tin ku wòrdu bisá ku antes nos mayornan tabata take care ta ku ken bo ta kana. Pasobra na e edat ei bo ta kana ku un hende ku tin un pistol, e e, hm, hm, e ta, e ta, e ta, e ta, e ta un tiki duru. Mi ke, mi ke trapa tenchi di niun hende, pero e ta un tiki, laga mi bisa forfelu. Anto ta p'esei e konseho, e motivashon, e inspirashon ku mi ke duna, mi no ta ken pa duna nada, pero mi ta simplemente un hende ku Why not? Dikon mi no por konsehá? Dikon mi mester por? Wak ta ku ken bo yunan ta kana. Wak ta ku ken bo yunan tin amistat. Ku ta un hende ku por konsehá nan, upgrade nan pensamentu, guia nan. Ora nan ke, bo sa no, mi ta bai pa Sheila no, òf mi ta bai pa hende bai. Lag'é! Ta tur kos mester bira un problema. No ta tur kos riba mundu tin ku bira un broyo. Ta manera awe ora mi a bai Digicel, Mi ta sali asina aki, un meneer den auto ta bisa mi, Juffrouw ta bo mes no? Mi di kuné, Si meneer ta bo mes. E di, Juffrouw bo a kuminsá ku bo programa éksito. No wòri ku nun hende, bo ta bon bezig. Anto esei ta e realidat, ku bo sa ku bo ta bezig bon, ku bo felisidat, ku bo trankilidat no ta ten koste di nun hende su tristesa. No ta ten kosto di no hende su yoradera sigui bai. Paso normalmente manera mi ta bisa tur ora, ora bo ta kana riba e tunnel milagroso, e tunnel di Dios, bo ta haña bo na kada eskina kachónan ku ta blaf. Waf! Waf! Tene na kuenta ku Belzebub no ta kontentu ora abo ta kontentu. Belzebub no ta kontentu ora bo kosnan ta kana bon, ora bo ta felis, ora bo ta trankil. Kòrda bon, Belzebub ke mira nos yora, sufri, e ke mira nos desesperá, e ke mira nos depre, depre, ku depreshon. E no ke mira nos kontentu. I e tambe tin su trahadornan aki na mundu, pa mi no bisa mas serka, aki na Kòrsou. Meskos ku Dios tin hendenan ku ta guia nos, ku ta trankilisá nos, ku ta motivá nos, ku ta stima nos, Belsebub tambe tin su hendenan ku ora nan ta mira bo ta lusi, nan ke trata di kibra bo. Kòrda bo, nan no sa ni konosé bo, nan ta sigui bo. I mi konta bosnan, pasobra mi ta gusta mashá, m'a disidí ku mi ta bai riba TikTok. Ey mi ta stima un tiktok pasobra ta pone mi kòrda mi infansia ku mi por hasi kos di loko. Mi por pone mi lokura pasobra ta ken por ku mi, mi por laga stap kei so ku tur mi lokura mi ta muchu di mas p'e pasobra e temperatura ta hòt di mes mi ta mi ta mi speed ta muchu haltu. Anto tin ora bo mester ta bo mester gasta energia move pa bo por energia por baha poko. Anto mi ta gusta tiktok pasobra e ta siña bo hasi koi loko, bo ta siña bo baila saka abou. Bo sa e ta pone bo hasi un tiki kriki inter. E ta pone bo kòrda manera ku ta den bo hubentut bo ta. Ai Dios e mic ta dal na e na mi na mi kadena. Awor tende. Mi di, pasobra mi ta un hende puntra Mildred Straker, si, Mildred Straker, ta un persona, un señora ku ántes tabata tin na Radio Hoyer Floresia Hubenil. Anto mi tambe tabata skirbi nòmber pa mi sera amistat, pasobra mi ta gusta di for di chikí, òf no a Mildred, tante Mildred, for di chikí mi tabata manda karta pasobra mi ke sera amistat ku hendenan di Aruba, Boneiru, anyway, rònt mundu. Anto mi di mi ta besi mi TikTok, mi ta focus mas tantu ingles ku spañó. Na moda ku mi por internashonalisá mi mes ku otro tipo i otro grupo di kultura. Awor, hai mi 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 dushi mi loversnan di Simplemente Antonieta riba plataforma di Extra. Bo no ta gusta mi. Bo no ta wanta mi. Bo no ta soporta mi. In the name of Jesus Christ ta ki mi shibu riba mi TikTok te pa bo bisa mi ta druk, mi ta familiar, mi ta makaku, mi ta un ap, mi yo ba bay sinti un banda, bo ta muhe grandi awo bo ke baila. Shon, frustrashon no ta ami ta bo ta frustra. Ta bo tin problema ku bo mes. Ami wak mi aki. I am free! Mi ta liber! Mi ta dushi! Mi ta stima mi mes manera mi ta. Dios ta mi ta prete wowo di Dios. Awor bo ta bo ta sigui mi te riba TikTok. I mi no hasi propaganda ni pa mi TikTok pasobra mi di Duna mi un chèns di konosé hendenan djafó, mi hendenan di Uganda, Colombia, hendenan di India, whatever ku e English no ta bon, pero mi ta sapatia, hink'é, push'é, sak'é for kuido intensivo, papia mi ingles ku nan, nan ta komprondé mi spañó, mi hulandes, whatever. Awor bo no ta gusta Antonieta. Ki mi di ku nan? Ki mishibu riba TikTok riba mi pa bo bin bisa mi algu? Biba bo bida, stima bo mes. Un ta mi falta ku bo ta frus. Un ta mi falta ku ku por ta bo no tin un pai pa kokobia ku bo. Un ta mi falta ku bo ta kana sin keshi pa bo hinka un tiki keshi den bo pan. No ta mi falta ku bo ku bo tin keshi shon. Keshi no ta hende. Ta hende ta gusta keshi den nan pan. Awo bon ta gusta mi bo ta riba TikTok. Mi ta ni pasia papiamentu ke men pa evita ku bo mes hendenan tin problema. Ta meskos ora bo kuminsa ku e programa aki. Ora mi tabata buska hende pa papia, hendenan di, ay no Tonita paso nan ta bay traha meme di mi. Antonieta nan ta bay kaba ku mi. Hendenan tin miedu di nos mes. Nos mes! Nan tin miedu di konta nan historia pa siña algu, pa motivá bo, pa inspirá bo, pasobra nos mes ku ta enemigu di nos mes, nos no ta gusta tende esei, e bèrdat, pasobra ta asina ta. I nan tin, nan bisa mi nan tin miedu di chines. Antonieta, no, mi ke bini na bo programa pasobra mi tin miedu di chines. Mi tin miedu di hulandes. Mi tin miedu di portugues. No. Nan tin miedu di nos mes pasobra nos mes ta pone nos na galwan riba Facebook pa bati e hende. Anto nos ke rabia. Ta manera m'a pone dos tres siman pasá un hóben e di ku mi, Antonieta mi sa ku bo no tin dun'é un chèns mas. Pero mi kier a pidi Antonieta mi kier a kuminsá ku mi mes negoshi. Mi kier a kuminsá ku mi mes negoshi mi kier a puntra ku Antonieta ke yuda mi. Mi di kuné klaro. Mi ta yuda bo, why not? Mi no tin duna un chèns mas, pero mi ke yuda bo. M'a yud'é. Awor e pober inosente no. E di ku mi, pero Antonieta, ki ora mi ta sa ku mi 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 negoshi ta kuminsá kres, ku mi ta hañando éksito? Mi di kuné, bo sa ki ora? Ora nos rasa kuminsá kaba ku bo. Ora nos rasa kuminsá tene bo abou. Ta e ora ei bo ta sinti ku bo lus ta bria, anto bo ta riba e bon kaminda. Bo sa komprondé ta dikon e pida di e rasa so ta pasando? Pasobra e hende a kita e pida, el a el a edit kita e parti bunita p'e pone solamente kaminda mi ta bisa, ora nos rasa, anto mi ta bo mester mi ta pone aksento riba rasa. Awor un hende riba mi Facebook no Facebook, riba TikTok atrobe ku no ta gusta mi. Un sa papia malu di nos mesenenan? No, pasobra nos mester nos mester ta hipokrita ku nos mesenenan. Pasobra e realidat, sea ke ta duru òf e drenta fini òf e drenta ku guma, e realidat tin ku wòrdu papiá. Nos rasa tin e problema di gun otro, di atmití ku abo a logra i ami no. Nos rasa tin e problema di mira e realidat ku despues di bo gloria, e lucha ku bo ta tin, e éksito ku bo tabata tin, ta pasobra bo a lucha, pasobra bo a perseverá, pasobra bo a pone Dios na promé lugar. No importá kon e kachónan a keda blòf pariba, blòf pabou, bo a keda di focus a la Jerry. Bakina di focus. Nan ta blaf aki nan tin un pitbull, aki nan tin un Terry ta blaf, i nan tin Henderson ta blaf, i nan tin un Sheila ta blaf. Pero mene Jerry ta bisa, focus. Yega bo tin ku yega kaminda bo ta bai. Anto dor da ku mi mes hendenan a simi lokual ku mi ta aki. Un muhé firme, sin bèrgwensa, no tin ku nes kiko nan papia mas. Mi ta keda di focus. Atame aki. Atame aki. Bosan ta kere realidat ku ta tur rende ta kontentu pa e logro aki? Mi sa ku no ta asina, pero mi no ta bai focus riba e representantenan di Belzebub. Mi ta keda focus riba e representantenan ku Dios ta transmití pa medio di Spiritu Santu serka mi. Binti kuater ora bo tin ku hasi orashon, no ta wega. Binti kuater ora pasobra e furia di mas bangu ku e representantenan di Belzebub ta trese pa kaba ku bo, pa kibra bo, pa buta malu, te ainda no ku nan bai. Ki bo kere? Bo ta haña shen hende ta bisa bo, bai por ta te bo tin dos pipita ku bo no mester focus riba dje, pero bo bo por papia di nan si. Pasobra e realidat ta nan te. Anto biniendo bek atrobe riba e hobensita, Wak ta ku ken bo ta kana. Wak ta ku ken bo ta deal. Mane Lady, ta Lady Lava ta bisa, Wak, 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 wak. Laga mi wak, laga mi wak, laga mi wak, eh, laga mi wak. E realidat ta ku lastimamente, lamentablemente, nos tin e problema di Stima, apoyá ora un hende ta kana. Ami no tin e problema ei. Ta p'esei mi a kuminsá e tempu ei ku e programa Duna un Chèns, pasobra mi ta kere den gun, yuda, duna. Duna bo e skouderklopje, motivá bo, inspirá bo. Awor tin tin a logra, tin no. Mi por ta egoista, mi ta bisa awor ki maya mi pai, ki mi tin ku nes ken no tene. Si, pasobra bo mes a sòru pa mi ruman tambe haña unu no. Mi dos rumannan, si, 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 mi dos rumannan, m'a sòru pa Sheila tin su Fons, m'a sòru pa Sincho tin su Henkie. Si, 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 anto Jury tin su André. Si, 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 sorry, nun no ta kansa mi, nos tur niun ta kansa otro bin konta otro verdriet, pasobra Fons a si kiko hen, pasobra nos tur ta felis p'e gracia di Dios. Anto ta p'esei ami ta kere, no ta mi obligashon, pero mi ta kere ku mi tin mag tambe di hasiel ku abo ku ta mirando awor aki, i ta pa netamente p'esei. Anto mi ta gosa kon Kees tambe ta gun e kos. Pasobra gun tambe, Kees tambe por bisa mi no Tonita bo di nada ta bai puntra buska no homo pa no wende. Pero e tambe ta komprondé kiko ta nifiká ora bo topa bo tapadera. Dushi, felis, trankil. Bo no tin no di keda vigilá den su telefòn. Bo no tin no di keda sluip'é. Ami ta kòrda ántes mi tin ku hunga ròl, aro sueño, mi ta tin ku hunga ròl. Ke traha bo ta bai traha? Ai, a bai bo yu, ami ta bai drumi aki yu, bai traha numa. Mira ki bene, m'a mira bo outo sta, mi ta bai ña! Yega, ta bògt ba bira asina aki di di kaminda nos ta biba. Bo tabata seka otro muhé. Awor ki mi no tin e problema mas, danki Señor. Anto ainda esei nan ta kontentu pa bo, hè. Pero ya, ta ken mester ta kontentu pa bo mes? Ta bo mes. Ta bo mester ta kontentu, bo no mester hasi nada pa impreshoná nobody. Impreshoná, impreshoná bo mes, anto impreshoná Dios, hasiendo bon, plantando kos bon pa bo keda kosecha. Ey, bo a kumpra un briechi, no? Pasobra bo mes a mi tin plannan serio ku bo sa. Awor tin ora awor ku mi no ta den duna un chèns, mi ke sa ta den duna un chèns mi ta. Ey, nos tin bai korte komersial, nos tin un sera. Sera nos tin un sera kaba. Ey, no, e ora ta kore ta pió ku ta na neta tele ku nos mi ta. Mi kuminsá papia kita mi ta stòp. Ta papia, mi ta papia bai, mi no ta stòp. Mi ke sa mi ku e simplemente Antonieta mi ta gosi e dos ora, bo sa? Pasobra No, mi ta kere den mi televidente, mi ta kere loversnan di simplemente Antonieta riba e plataforma di Extra. Mi ta yama bosan danki. Semper bai pa bosan sintonia di for di dia mi a kuminsá te awe. Ta kuantu ta e mucha hòmber bisa hoy? Shen, shen sinkuenta mil hende a sigui e programa aki. Anto e ta yena mi ku satisfashon pasobra mi sa un palabra Hugo a bisa mi, Antonieta, Unda ku bo bai, bo loversnan ta sigui bo. Anto en bèrdat awe mi ta duna duna Hugo rason, pasobra mi a yega kinan riba plataforma di Extra, anto mi hendenan ku ta stima mi, anto esnan ku no por si mi pasobra mi ta manera suku, nan no ta gusta mi, pero nan ta manera suku, tambe ta sigui mi, mi ta apresiá. Ora bosan ta Por ta desea tur ora maldishon, ami ta hasi tur ora orashon i pidi Señor bendishon pa bosnan. Dios bendishoná bosnan rikamente. Dios yuda bosnan, saka bosnan for di e eskuridat i hinka bosnan den e lus. Dios bendishoná bosnan, habri kaminda ku porta ku ora lat lòs. Pasobra tur kos no ta dependé di Dios. Pordoná, saka saka tur hende ku bosnan tin e rabia ku bosnan Bosan ta yena bosan paden ku rabia di hendenan ku ni sikiera bosan konosé. Ora Dios bini presentá ku bosnan ku e bendishon, ata bosan bendishon aki, mi no por drenta. Pasobra bo tin rabia riba Ruseño, pasobra el a el a trapa bo pia, bo tin rabia riba Marko, pasobra Marko no a duna bo kuminda, bo tin rabia riba Elmer, pasobra Elmer a wak bo ku wowo straño segun bo. Anto ki Dios ta hasi ta bolbe bai bèk i ta bèk. Bo ta trata bo bendishon malu. Hasi bon, stima, stima, stima bo prohimo. Yuda, duna, kere mi. Ami por bisa bosnan, Dios ta bendishoná bo no ku bo no sa unda bo pone. Dado momento, salú. Pasobra tin bende ta kere ku ta plaka so. Si bo tin e salú, bida, trankilidat, felisidat, lógikamente plaka Pasobra si mi a bai, si no, si mi no tabata tin e momento e placa, ora ta tin dos sponsor cu a priminti mi cu nan lo para responsabel p'e decor aki, ora asina ki mi no tabata aki, tabata danki na mi casá Kees, a sponsor esaki di cu mi Antonieta, tanten cu mi ta na bida, nada lo falta bo. Anto ainda ora mi no ta na bida mas, mes, tur cos ta cla pa bo. Ta asina Dios ta traha. Dios no ta traha na mitar. Dios ta traha total. Ta bes e ke pa nos tambe atende ku Dios total. Nada na mitar. Kuenti mitar, mitar, mitar un sueño pa mi, mitar un sueño pa. pa Sheila. Sea mi ke rusueño kompleto o mi no ke su rusueño. Nos mester ta hende muhé ku nos tin e dignidat. Na mi e kos, ta rusueño tare. Na mi mi kos kompleto òf no duna mi. Kuenti mitar di Marco pa mi, mitar pa Sheila. Anto tin ora Gino ta bini aden pasobra bo tambe ta eksigí. Ta hopi serio bo ta. Stanley Chines. Mitá mitá. Kuente kua chòp mitá mitá aki. Nami mi kos kompleto òf no duna mi. Anto asina nos mester ta, ke me Dios bendishoná bosnan, Dios yuda nos tur i pa Dios por trese e e e e e kabayeronan ku nos tin mester pa pronto mas lihe ku bosan ta kere nos por pone e happy hour pasobra tin bia kere mi. Tin bia un ta un rabia bosan tin di pasobra bosan mes ke. Pasobra tin bia un hende no por duna lokual ku nan no tin. Si bo no hay amor, bo no por duna amor. Si bo no tin stimashon, si bo no hañ'é, bo no por dun'é. Anto si bo no haña un partner, bo ta keda kana ku e pan ku gana di pone pida keshi den dje. Anto ta nos falta. Bon dushi nan tur kos bon. I mañan ku Dios ke, mañan Dios ke kua nos tin? Nos tin an, mañan Dios ke ta e e personanan, esunnan di e tatanan, no? No, mañan no ta prostat. E mamanan ku tin diferente yu ku diferente tata, anto mi ta spera for di esei tambe, no husga, pero mas bien saka e parti positivo for di dje. Esei ta lokual ku simplemente Antonieta ta para p'e. Saka e parti positivo, wak e, anto no wak e so, pero praktik'é den bo bida, anto bo ta mira resultado promé ku bo mes ta kere. Bon, Marco ta wak mi mashora pasobra el a bisa mi dos minüt, mi ta rakatakatatak, bum bum, rakatak rakatak, bum bum. Ey, te mañan ku Dios ke dushi nan. Simplemente Antonieta riba plataforma di Extra. Eso! Ay, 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 uy, uy, eso! Woo! Eh, u, a, u, a. Dushi yu a. Kina bo ta sak Gino? Ay jo bo tin muchu peso, bo por sak muchu, muchu kos. Ey, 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 ey. No e kopi jeito yu. Oh, ah!